Da ni'n falch iawn o'r gefnogaeth ni wedi cael gan gronfa Her Arfor, achos mae o wedi dod ar yr amser iawn i ni wrth i ni ail ddyfeisio sain ar gyfer y dyfodol, gwneud defnydd gwahanol o'r ganolfan yma, ac da ni yn gobeithio hefyd defnyddio gofod arall yn y lle yma ar gyfer cwmnïau neu unigolion sy'n gweithio yn y byd creadigol a'r byd cerddorol, ac felly bydd yna gyweithio yma, a fydd hynny yn dod â mwy o fwrlwm a bywyd i'r lle yma, ond hefyd, wrth gwrs, mae'n ganolog i'r prosiect mae Arfor yn gefnogi ydy y broses o ddigido holl archif sain a digido'r cyfan ar gyfer y Llyfrgell Genedlaethol. Da ni'n gwneud y gwaith yma gyda'i cyfarwyddyd nhw fel y bydd y Llyfrgell yn edrych ar ôl archif sain Cymru, fel y maen nhw'n edrych ar ôl archif darlledu Cymru, ac mi fydd y cyhoedd yn medru cael mynediad i'r holl gerddoriaeth a'r llafar yna. Felly, da ni'n edrych ymlaen at dyfodol cyffrous, ac mae Cronfa Arfor yn ganolog i hyn.